Xivutiso lexi landzelaka, Xana marito ya Bibele ma na hinkwaswo leswi u faneleke ku swi tiva hi ta leswi Xikwembu xi lavaka u swi ehleketa kumbe ku swi endla? Nhlamulo, Bibele yi na hinkwaswo leswi ndzi fanelaka ku swi tiva hi ta ku ponisiwa ni mahanyelo ya Vakriste. Timoteyo ya vumbirhi 3 verse 16 ku fika 17. Sweswiwani a hi hlayeni verse. Hina hi nyikiwile Bibele hikwalaho ka yini? Matsalwa hinkwawo kumbe Bibele. Hi nyikiwile Bibele hikwalaho ka yini? Bibele yi ri, Ku pfuna. Ku pfuna njhani? Xana hi kuma dyondzo ya ku sweka vuswa eBibeleni na? E-e. Dyondzo ya ku aka hi switina? E-e. Loko hi lava ku tlanga bolo, dyondzo yi kona eBibeleni na? E-e, a hi swona. Bibele yi ri leswaku loko hi lava ku dyondza endlela ya ku ponisiwa naswona ku landzela Yesu Kriste, then hina hi nga dyondza dyondzo leyiwani eBibeleni. Bibele yi ri leswaku loko hi lava ku hetiseka, ku hetiseka, to be righteous, to be perfect, ku fana na Xikwembu, loko hi lava ku fana na Xikwembu, loko hi lava ku cinciwa embilwini, hi swona hina hi nga hlaya Bibele. And that's why Bibele yi nga hi pfuna hikuva yi dyondzisa, khorwisa, ololoxa na ku kurisa eku lulameni. So namuntlha, ku sweka vuswa, ku hlantswa swibye, ku hlamba, ku aka hi switina, ku driver movha, ku lunghisa movha, a hi nge kumi tidyondzo leti eBibeleni. Kambe, loko hi lava ku dyondza ndlela ya ku ponisiwa naswona ku landzela Yesu, hina hi fanele ku hlaya Bibele. Xivutiso, Xana marito ya Bibele ma na hinkwaswo leswi u faneleke ku swi tiva hi ta leswi Xikwembu xi lavaka u swi ehleketa kumbe ku swi endla? Nhlamulo, Bibele yi na hinkwaswo leswi ndzi fanelaka ku swi tiva hi ta ku ponisiwa ni mahanyelo ya Vakreste.